mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to diporbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni Roma hamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, ale akan marsak roha mida ibana nasai laon. Las dorohaku dia akan madok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu padumuan jolma dohot debata, hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut nabi nahemi patupaon hanguluan nami, saidongani mahami mar hite-hite asini roham, asa hupikiri hami totong nati naommu dohot hama matem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong, jala asa marroha haholong kami huut madok mauliate tuho, asa ulo hami mangiton ho rodi hamatean, ale Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng ni lelengna. Amen. Ta puji Tuhan ta maredehita. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala leling mangolu, di tano nanilehon ni Jehovah di batam diho. Patik panopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakuk, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatindakon hata na sututu maralohod dongat jolma, patik pasapuluhon, dang jadi halyangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi halyangan ni roham dongan saripen dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita, mangulahon na bar tu patiki. Sai patugoy mahami, mangulahon na bar tu patiki. Amin. Ta puji tu hatta maredehita.
Tato potima dosa tanda godangi tu adupan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasuhatu dosan. Parasir ni rohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubu jaladang adong haporseao di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalammu. Masai godanggo pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot alani asin ni roham. Sai unang paingot-ingot akadosa nami di haposon nami. Dohot pangalasion nami. Sai ingot mahami hobbartu asin ni roham dohot denggan ni basam. Alani guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonod dohatani Tuhan Jehovah. Nunga pola pasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak mahot wahu. Ayahu do sipaluaho. Hasangapo ma di debatana di gijang. Tapuji Tuhata mared demahita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, Imasian buku ni Parpesalmen bidu 5, Mamuka Maisian ayat walu, Sahat Rodi ayat 10 tolu. Asa tajaha mamar sika soring hami mana parjolo, laos di ayat na parpudian non rap mahita saluhutna. Alai yang guau, sian godang ni asini roham, sai bongotak kudo bagasmu, marsoba dopak bagas ni habadiaumi, maka biari ho. Aidang pos roha di hatan nasidai, sai hamagua do tahe ni rohan nasida di bagasan, godung natala do toloan nasida, di paladit-ladit do ia dilana. Sai marlas ni roha masude akan amar hapo satu ho. Sai mared de mana sida rodi saliling-lilingna. Ala niod dingamu nasida. Sai marolop-olop mamida ho akan holong roha di guarmu. Rap mahita di ayat 10 tolu. Ai hodo ale Jehovah mamasu-masu nati gormarwe. Songon lobu-lobu do di aliakon ho asini roham ibana.
ido sahatna martua do natumangyon hatan di bata jala naung peopsa. Amen. Tapuji Tuhata mare demahita. Tidak ko maha porsiaw tay songon nani hati dak ko nidong ata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargugo na suatu dosan nat mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehova na sasadai imana tibuon si Maria naga begabian sator di porbadia adorang sohabuboan ido Tuhatan natumaon nabirni di panghuman silatus namate tarpazal lo ibana di hau pinar silang na tua tubana toru tanom na mulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamun debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di siba ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditor di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yalak Kristen akan nabadia dohot dihasan dosa dohot dihatai namat dok mulak mangul soguk daeng ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema korsian inahanna dungsi pulian non diudutima kor ina Debora.
tabege matiting namasa di huriata. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayut-ihut matiting nama ragam di Minggu 10 sia Maret 2023. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion letare lapatanna marlas niroha mahamu. Topik Minggu las niroha di aka naung jupangan Yesus. Napaduahon kelompok kor tu Minggu tanggal 26 Maret 2023. Pukul 7.30 Ina Hana, Ina Deborah, Ina Esther. Pukul 10 Ama Huria, Ina Kamis, Ama Salom. Pukul 10.05 Ama Jericho, Remaja, NHKBP. Napatuluhon Partangyangan Sektor. Hari Selasa tanggal 21 Maret, Sektor Nasaret di Bagasni Keluarga J Panjaitan Boru Marpaung. Sektor Judea S Silitonga Boru Sihombing, Bethlehem R Simanjuntak Boru Gultom, Efesus Nyonya Situa Simamora Boru Manulang, Galatia Nyonya Napitupulu Boru Tampu Bolon, Filipi T Manulang Boru Sihombing. Rabu 22 Maret, Sektor Sion J Panjaitan Boru Tambunan, Betania E Manik Boru Marpaung, Roma J Sitompul Boru Sihombing, Kolose Nyonya Silaban Boru Sitinjak, Kanaan ST Lumban Tobing Boru Simanjunta. Alamat Boima Tabereng di Warta na adong di Hita Ganup. Napau paton amplop diakoni sosial. Di hari Minggu ta sadarion papungu pelean tujolo dohita ima pasahat amplop diakoni sosial dohot pelean na paduahon tapasahat mai dung sipul jamita. Napalimahon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 26 Maret. Nanaingro hita memakai bahasa Batak. Napaonopon rapat pembentukan panitia pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di hari Senin 27 Maret 2023 nanaingro di Patu Pahuriata do rapat pembentukan panitia pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Pinangidumatu sude sektor asa mangutus 5 hala ruas sian sektor tabe masuk pukul 10 siawib maringanan di gedung sekolah Minggu. Napapituhon sumbangan di Jalo Huriata do sumbangan sian ruas ni Huria ima keluarga Nyonya Panggabean Boru Manik, nasian sektor Kolose ima 5 karung boras mauliatema di pasahat Huriata tunasida. Napawaluhon bakti pasca di Sakapi Huriata do lao patupahon bakti pasca ima bantuan sosial turuas ni Huria sialani i radedo Huriata manjalo aka sumbangan dana manang sembako tapasahat matu Huriata marhite situa sektor ta paling lambat bulan April. Napasiahon penggalangan dana tu naposo di hari Minggu tanggal 26 Maret 2023 nanaingro Patu pauni naposo bulung ni Huriata do penggalangan dana dalam manggohi anggaran kunjungan gereja ni Nasida Imam Marhite ende puji-pujian manangkor andorang so mulai kebaktian pukul 7.30 pukul 10 dohot pukul 10.05 WIB. Las marohata manupahi aka iana kota 10 pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasahat Huriata tu sude ruas naung pasahaton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Maret 2023 tu akan naso pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganup bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe
10 sada. Torop ni ruas namandohoti parmingguan tanggal 12 Maret 2020 tolu 722 halak. 12 ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 38 halak. Ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Pandita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode 13 sampai dengan 19 Maret 2020 tolu. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Pesalmen 20 tolu ayat onom. Tongon tahe denggan basa Dohot asini roha mangihut-ihut au salelengau mangulu. Jaladung mula kau masuk aku mak bagas ni Jahoba saleleng-lelengna. 10 tolu pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelian iuran diakoni sosial di bagasan mingguan 10 tolu kakak godangna Rp2.275.000. Saplopat pelian bulanan atau tahunan. Torop napasahaton pelian bulanan di bagasan mingguan 10 kakak godangna Rp4.650.000. 15 toto ripe tu pembangunan. Torop napasahaton tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguan 15 kakak godangna Rp2.300.000. 16 keuangan huria. Huria Rp8.616.400. Pembangunan Rp610.050. Sentralisasi pusat Rp1.550.000. Jumlah Rp21.236.000. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padenggaton songoni matiting namasa dohot si pamasahon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata ma peliani bain sangap di goarna. Amin. Tabigema korsian ama Jeriko.
Tapuji ma Tuhatta, huhut ma tapapungo peliatta, sada A dohot sada B. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus barita nauli di parsaurata di minggu sadarion dienet sian buku Evangelium Yohanes Bidusia ayat 35 sahatro di ayat 40 sada. Takasma tapahut-ihut hujahahon di tonga-tongat. Di bege Yesus ma naung dipabalina sida ibana. Jadi nin nama madok ibana dung jupangsa. Na porsea doho di anak ni jolmai dunginin na halaki ma mangalusi. Ai ise doi Tuhan asahu ha porseai ibana. Jadi didok Yesus matu ibana. Nani idam nama katai dohoto ima ibana.
gabe di dogma na porsea doau ali Tuhan laos di sobbama ibana. Dungi di dok Jesus mabuan uhum do ubahen na roau tu portibion. Asa marnida akka na so marnida hian. Jala asa gabe mapitung akka na marnida. Jadi dibegi na debasian akka parise narap dohot ibana may. Jadi di dogma tu ibana. Datung dohot tami mapitung. Jadi di dok Jesus matu nasida. Au nama pitung hamu gabe so mardosa hamu. Alai di dok hamu do na marnida do hami gabe hokma dosa muna. Ido saha. Di hamuna manami nanami nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahalak tokoh reformator gereja Yohanes Calvin hia madok di perdalanan ni nguluna dohok sudia kapokobasyon ni ibana di dok ibana sada statement manang pernyataan songonon. Sesungguhnya kesombongan yang menutup telinga terhadap teguran itu adalah penyakit yang paling bahaya. Jadi sahid na paling bahaya siya salu na sahid idok ibana ima gijang nirohan na manutup si pareon na laho majalo teguran manang nasihat. Ternyata bukan kanker, bukan jantung, bukan corona penyakit yang paling membahayakan. Gijang niroha na manutup pinggolna majalo poda manang nasihat ima nopar. Ima sahid na paling berbahaya. Odo na hea masa di tonga-tonga ni halak Yahudi secara khusus golongan ni halak Farisi manang Parise. Mermula may siyan sahalak na mapitung mulai siyan sorang manang siyan hatutubuna pajupang doho Tuhan Yesus dungiro Tuhan Yesus di pamalum na mapitungon. Di dohok di siyan nomulo tajaha mulai siyan awal di bidusiai di tijuri Tuhan Yesus matanoi dungi diaduk ibana tanoi na amardawangan dohok tijurnai gabe gabbo dungi dilakopo magaboy tu si malolong ni nama pitungi disuruh ibana merbasu maho manang mersuap tu dano Siloam lauma nama pitungi dung saibana marsuap gawe boibana marnida. Dung malum ibana manang dung bui ibana mamereng disodo mulai roa ka tetangganai maka taibana mado aidang otta he nama pitung nasa imang idui rona deba madok idoi ibana doi ninna. Anda deba madok adang ibanay na mirip dora tu sinin. Songonima barita ni sahala nama pitung mulai sian hatutubunon gabe viral di tonga-tonga ni masyarakat sekitarna. Saha ma barita itu halak Parise. Jada dibuat do nama pitungon tujulo ni halak Parise. Ala tongon ditikina di pamalum Yesus ibana di ari Sabat doi. Jadi idu bana dibuan ibana tu halak Parise asa dipatakkas halak Parise. Dung dibuan ibana tu halak Parise Roma halak Parise manukun ibana. Ai buasa boy gabi marnida ho ninna tu ibana. Isedo naung pamalupoko jala bohado parjadina boy ho marnida. Karena pemahaman pada saat itu orang yang mulai lahir buta itu adalah kutuk. Yang bisa mencabut kutuk hanya yang datang dari Allah. Tidak ada satupun dari dunia ini yang bisa mencabut kutuk. Itu sebabnya mereka bertanya, siapa yang menyembuhkanmu dan bagaimana bisa kau bisa sembuh? Dungi dia lusi nama pitungi. Yesus do manang sahalak namar guar Yesus do napa malumau. Bohai ibana pamalupoko di patorang ibana ma ditijuri ibana tu tanoi dungi diaduk ibana dungi dibuat magabbonai dilakop pemai tu si malolokku disuruh au mersuap tu sungai tu kolam Siloam dungi dung ruarau siani gabibui ma amuse mernida.
ninna ibana. Dang porsea halak Parisei. Gak mungkin. Bagaimana bisa seorang berdosa bisa menyembuhkanmu ninna nasida? Atong joma jona tua-tuana. Ijoma na tua-tua tidak danahon. Doli-doli on. Dung di jauh na tua-tuana disukun. Apakah ini betul anakmu yang sejak lahir dia buta? Dan bagaimana dia bisa sembuh? Dungiro na tua-tuana molo suku-suku munana perjului toho. Omma anakku na tubui meana menang mapitung. Alay molo suku kamu do boha parjerina suku maibana ay nga dewasa ngatang dagingna ninna. Dia ini sudah dewasa untuk mengerti apa yang sedang dia alami. Sebenarnya nama biar do omak na do bapak na. Ala molo do ibanan non na pinamalum ni Jesus don molo halak nama do si huton Jesus hati hai dipabali may siya kuryai manang siya bagas coro. Jadi karena kekhawatiran dikucilkan sebenarnya maka ayahnya dan ibunya berkata, tanya aja sendiri dia itu udah dewasa. Dungi di jauh halak Parisei mamuse nama pitung nong malumi. Ate hebohanu tutu. Dalam kebenaran Allah tolong jawab siapa yang menyembuhkanmu dan bagaimana kau bisa sembuh. Dungi dia lusi mana? Saya sudah bilang yang menyembuhkan saya itu Yesus. Bagaimana dia menyembuhkan aku sudah ceritakan tapi kalian tidak terima. Orang Farisi bilang, gak mungkin dia itu bisa menyembuhkanmu. Hanya yang berasal dari Allah lah yang bisa menyembuhkan atau mencabut kutuk itu. Kemudian dia berkata, lah kalian tahu, saya sudah ngomong, dia itu adalah Yesus yang datang dari Allah yang telah berbuat itu kepadaku. Dungi tersinggung mahalak Parisei. Kau ini orang berdosa, masa kau menegur kami? Kami ini adalah ahli-ahli Taurat, masa kamu menegur kami? Dung songoni muruk di nasida, diusir manang di Palaoma, nama pitung nong malumi sian bagas cor. Omma naking naginwar na parjoloy. Sahih no balga di halak Parisei ima, mereka menutup telinga dengan kesombongan terhadap nasihat dan teguran. Alai anggo nama pitung nong malumi mula doi bana marlas ni roha siang tungpe ikut dikucil honi bana alani kesaksian nai alai mulak doi bana di bagasalas ni roha tungpe ikut manaon si taono ni bana alani kesaksian nai. Odo nagabe tema di mingguta sadarion neng mangaraho kita bui marlas ni roha aka halak na jupangan doho Jesus na persea di Tuhan Yesus marlas ni roha ma nasida nin. Bersukacitalah orang yang bertemu dan yang percaya kepada Tuhan Yesus. Mengapa disebutkan demikian? Ahadu alasanna ubaina di doksongoni lasni roha di akanang jupangan Tuhan Yesus. Sian turpuhon hurangkum hawi ma paling tidak adong tulu alasan. 3 alasan mengapa kita bersuka cita bertemu dan percaya kepada Tuhan Yesus. Naparjolo alasan naima ala donok do Yesus di akka sitidangi iban. Karena Yesus selalu dekat di antara orang-orang yang menjadi saksinya. Molotajahan naking di ayat 35 di dok di BG Yesus ma naung dipabalina sida ibana. Jadi nin nama madok ibana dung jupangsa. Na porsea doho di anak ni jolmai. Yesus senantiasa mau mendengar dan mencari orang-orang yang serius menyaksikan dirinya. Bahkan pada teks ini ketika dia bertanya, Yesus telah memberikan sebuah perkenalan yang lebih serius kepada si laki-laki yang telah sembuh dan yang telah bisa melihat itu. Di hatani Tuhan Yesus ayat 35 Tuhan Yesus mabain manang patupahon partinadaan na lebih serius. Maradopon siti dangi ni ibana ima nama pitung naum malumi. Alus di nama pitung ima di ayat 30 onom di dok imana do di
dungi ninna halakima mangalusi ai ise doi Tuhan asa huha porsiai iban. Siapakah dia Tuhan supaya aku percaya kepada dia? Pernyataan ini adalah sebuah petunjuk. Dia sedang mengatakan aku siap percaya kepada Tuhan Yesus itu. Pada teks itu kita tahu bahwa orang buta yang telah sembuh itu membutuhkan tuntunan atau arahan dari Tuhan supaya dia beriman dengan benar kepada Tuhan. Supaya dia percaya kepada Tuhan dengan benar. Disudi gulmi ningolunai kodohon ni iba nama saya siap untuk percaya. Lau songoni manang hita kamanginang di tonga-tonga ningolu taun sian nomor sadai di dok las nirohat tapajupang dohot Tuhan Yesus ala saidonok do ibana rap dohot hita siti dangisa. Jala siani tiga betaboto majala dohonota disudi perdalanan ningolu taun disudi gulmi ningolu taun songo dia pekana masa ikut totong dohonota saya siap percaya kepada Tuhan Yesus. Apapun yang menjadi pergumulanmu, entah kau dikucilkan oleh kelompok tertentu, entah kau diusir oleh masyarakat tertentu, entah kau menderita karena kesaksianmu, tetaplah harus kau mengaku saya siap percaya kepada Tuhan Yesus Kristus karena dia selalu ada di dalam perjalanan kehidupanku. Sahalinai oddo naneng sipatu bohono taka manginang disudi panggul miton ningolutei saya tadokma angguau saya totong do porsia tu ibana ala donok do Tuhani di akka siti dangi ibana. Maka minta tuntunan dari Tuhan supaya benar kau percaya kepada dia. Itu sebabnya kita datang ibadah pada hari Minggu, datang ke pertangyangan, kita berdoa dalam nama Yesus, kita mengandalkan Tuhan Yesus karena kita membutuhkan arahannya supaya kita berjalan dituntun di dalam iman yang benar kepada dia. Asa di sudi pardalana te saya tahati dakon las dorohaku tung peborat hutaon ala donokdo Jesusi di labuk. Alasan napa dua hon boasa ikon marlas ni roha hita akan napa jupang doho Tuhan Yesus akan naporsea di Tuhan Yesus ima ala daudo dumonok say dumonok do pe Jesusi sian akan nata pikiri manang sian akan nata itu dumonok lapatanna dia itu sebenarnya lebih dekat daripada yang kita pikirkan, daripada yang kita kira, daripada yang kita duga. Alus ni Tuhan Yesus di ayat 37 gabe bukti. Daudo dumonok ibana sian na pinikiran ni nampa pitung nang malumi. Dia tidak jauh, engkau tidak harus mencarinya jauh-jauh. Dia sangat bahkan sangat dekat dengan orang-orang yang bertemu dengan dia dan percaya kepada dia. Mungkin saja kita bertanya di manakah engkau Tuhan, padahal dia sedang berbicara denganmu lewat peristiwa yang terjadi dalam hidupmu saat ini. Kita bertanya di manakah engkau Tuhan, padahal dia sedang memberi kekuatan yang baru bagimu supaya engkau bisa menjalani pergumulan tengah-tengah kehidupanmu ini. Asa dia alasan apa dua honon, bahwa di dok Tuhan Yesus Kristus ibana dumonok sian nata pikiri. Didok ibana dia tolu puluh pitu inakaningan. Jadi didok Yesus matu ibana nani idam. Yesus memberi dirinya dilihat. Maka yang pertama sekali ketika kita bertemu dengan Tuhan Yesus, dia tidak menjanjikan akan memberikanmu kelimpahan berkat kemanapun kau pergi, usahamu lancar. Bukan itu yang pertama. Tapi pertama sekali dia membukakan mata rohani kita. Nani idam ninna ibana tu nama pitungi, dia sedang membuka kebutaan itu, kebutaan secara rohani itu. Maka yang pertama sekali setiap kita bertemu dengan Tuhan Yesus, dia sedang membukakan mata rohani kita supaya ketika kita berjalan di kehidupan ini mengalami banyak pergumulan dan tantangan, kita tetap bisa melihat Yesus itu ada di situ. Adongdo Tuhani di perdalanan ningolutai. Mata rohani si songonido na diukap perjulus ya kita ditiki di dok ibana nani idam
Yesus bersedia untuk dilihat. Dungi diuduk na didok do di ayat 37 nama katai dohoto ima ibana. Yesus tidak hanya bersedia untuk dilihat, melainkan dia juga bersedia untuk berbicara denganmu. Yesus mau membuka persekutuan dan membiarkan kita bisa masuk di dalamnya. Dia mau berbicara dengan kita. Lewat ibadah yang kau ikuti, lewat doa-doamu, Tuhan Yesus tidak hanya mau melihatmu, tapi dia juga bersedia berbicara denganmu. Ada banyak pangeran di dunia ini yang kita bisa melihatnya, siapapun bisa melihatnya, tapi belum tentu pangeran itu mau berbicara kepada setiap orang, siapapun. Ada banyak artis yang bisa kita lihat dari kejauhan, tetapi tidak semua artis mungkin bisa mau berbicara dengan kita di posisi kita. Allah yang go Tuhan Yesus di dok di son, di lehon ibana do dirina asa di bereng, dungi olo do ibana makatai rab dohot nama bitungi. Yesus bersedia untuk dilihat dan Yesus bersedia juga berbicara dengan kita. Itu menjadi alasan kedua mengapa disebutkan bersukacitalah setiap orang yang bertemu dan yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Napatoluhon omana parpudi. Allah Yesus Kristus paluahon hita sian haholomon. Karena Yesus Kristus membebaskan kita dari kegelapan. Di ayat 38 di dokdo ima alusni nama bitungi. Na porsea doau ali Tuhan laos disobama ibana. Aku percaya Tuhan, lalu dia sujud menyembah. Inilah iman percaya yang sesungguhnya. Iman percaya yang sesungguhnya akan menggerakkan kita sujud menyembah dia, bukan jatuh ke dalam keangkuhan atau jatuh ke dalam kesombongan rohani. Jadi ganu pajupang hita doho tuhatai, semakin intens kita bertemu dengan dia, harusnya membuat dan membentuk kita ini menjadi orang yang senantiasa mau bersujud menyembah di hadapan dia, bukan malah menjadi sombong secara rohani, angkuh secara rohani, seolah-olah kita sudah lebih menguasai segala sesuatu tentang firman-Nya. Di ayat 30 sia di dok Tuhan Yesus mabuan uhum do ubain naroau tu portibion. Roh Tuhan Yesus mabuan uhum membawa penghakiman, memisahkan atau membuat berbeda tempat orang yang benar dan tempat orang yang jahat. Ketika kita berhadapan dengan Tuhan, ketahuilah tidak ada yang tersembunyi darinya. Mungkin dengan orang yang di sampingmu kau bisa menyembunyikan segala dosa dan pelanggaranmu, tapi ketika engkau bertemu dengan Tuhanmu, tak satu pun yang bisa kau sembunyikan darinya. Ido banedo ibana roau mabuan uhum tu portibion, dungi dia akan memisahkan orang benar dan orang jahat. Dia tidak membentuk satu zona yang abu-abu, alang burju, alang jukat, alai zona napastido. Ini orang benar, ini orang jahat. Songonima molo pajupang hita doho Tuhan Yesus Kristus. Ding songoni di dok Tuhan Yesus tersinggung do halak parise na adong disi di dok nakaning di ayat napa 40 honi. Mereka tersinggung. Dung idok nasida maksudmu hamion nama pitung. Sebenarnya mereka mau berkata, kami ini enggak orang buta, kami menguasai hukum Taurat, kami tahu firman, kami enggak butuh itu. Ido naneng dohono ni nasida. Bapak Ibu saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, orang yang paling kasihan di dunia ini adalah orang yang tidak siap dan tidak penuh rahmat menerima teguran dari orang lain. Saya ulangi sekali lagi. Orang yang paling kasihan di dunia ini adalah orang yang tidak siap dan tidak penuh rahmat menerima teguran dari orang lain. Dus doi namain di dok molo pasien di rumah sakit no paling maul di pamalum ima pasien na merasa dang riko di ibana obat asatung malum ala dihilalai bana dang adong sahin. Pasien yang paling sulit untuk disembuhkan bukan pasien yang memiliki penyakit yang parah,
Tapi pasien yang merasa dia tidak perlu obat, padahal kondisinya sudah sangat parah. Songoni ma digobar ho Tuhan Yesus ngulu ni halak na perasaan ni ibana dang mapitung, ujungna dang riko be di ibana, hasesaan ni dosa manang tuntunan di tonga-tonga ni ngoluna. Hanya orang buta yang membutuhkan tuntunan. Kalau ada orang yang berasa dia itu bisa melihat, dia tidak membutuhkan tuntunan. Demikian juga halnya di hadapan Tuhan. Ketika kita merasa kita tidak berdosa, tidak ada memiliki kesalahan, kita tidak memerlukan pengampunan darinya. Hanya orang yang merasa dia berdosalah yang membutuhkan pengampunan dalam kehidupannya. Hudok do di pertangyangan, ya di dok Tuhan Yesus adong dua halak rotu bagas coro martangyang. Yang satu adalah seorang Farisi yang merasa dirinya benar, dia berdoa di sana. Yang satu lagi adalah seorang pemungut cukai yang sadar dia adalah orang berdosa. Si orang Farisi datang berdoa dengan kesombongan dan keangkuhannya. Dia berkata, terima kasih Tuhan, aku bisa melakukan seluruh Taurat-Mu dalam kehidupanku. Terima kasih Tuhan, aku tidak seperti pemungut cukai ini yang hidup di dalam dosa. Kemudian si pemungut cukai itu datang, dia berdoa, disebut melihat ke altar itu pun dia tidak berani karena saking banyaknya dosanya. Dungi didok ditopuk maadorana madok Tuhan, sebenarnya dang tahu au pajupang dohoto alanya ka dosa-dosakon. Tuhan Yesus bilang, mereka berdua pulang, doa yang didengarkan adalah doa si pemungut cukai. Dia akan pulang, doanya didengar dan dosanya diampuni. Sedangkan sedangkan orang Farisi yang merasa dia benar, yang merasa hidupnya perfect, dia pulang, dosanya tidak diampuni, doanya tidak didengarkan. Asa holan nama kilala nama dosa doi bana nama karikotan pengampunan di tonga-tonga ningolun. Di dok Tuhan Yesus di ayat 41, au nama pitung hamu gabe somar dosa hamu, alai di dok hamu do namernida dohami gabe hokma dosamun. Sebenarnya dosa itu tetap dosa, disengaja atau tidak disengaja itu tetap dosa, tapi lebih mudah diampuni ketika seseorang melakukan satu hal, dia lakukan itu karena dia tidak tahu itu adalah dosa, daripada orang yang sudah mengetahui itu dosa tapi dia tetap bercokol melakukan dosa itu. Itu lebih sulit diampuni. Sekali lagi, lebih mudah mengampuni orang yang berbuat suatu hal dia tidak tahu itu dosa, daripada orang yang sudah tahu itu dosa tapi dia bercokol terus melakukan hal yang sama. Ido nanidok ni Tuhan Yesus di bagasan ayat 40 sadai. Asa di tonga-tonga ni ngulu taon naing ma benar-benar tahilala hitaon perdosa butuh pertolongan, butuh pengampunan dari Tuhan Yesus Kristus. Omma lasni rohata nabatoluhon ala Tuhani paluaho kita sian haholomon. Akamang inang lasni roha si songonodo nade nahya dihilala sahalak tokoh namarguar John Newton. Di pardalanan ningoluna si John Newtonon namat cai najat do diulai bana ala terlibat ibana tu kejahatan kelas kakap penjualan budak sian Inggris doh tu Inggris disadatiki dung ruar ibana sa penjara masuk ibana tu sada kapal nang mabuan ibana mulak tu hutana Roma badai nama cegugu nama bahen naing tenggelam kapal na tinumpangan ni si John Newtonon. Kapalnya hampir tenggelam karena badai. Tapi pada saat itu Tuhan menyelamatkan John Newton. Dia boleh aman sampai ke daratan. Di sanalah dia merasakan sukacita yang besar. Aku ini siapalah? Aku ini sampah, aku ini orang jahat, tapi Tuhan mau mencariku, menolongku dan menyelamatkanku dari kematian. Alain lasni rohanaido akhirnya digubah ibana mai disada ede dengan nyanyian yang dia beri judul dengan judul Amazing Grace. John Newton bersaksi dalam lagu Amazing Grace bahwa dia sebenarnya tidak ada apa-apanya. Dia itu harusnya sudah hilang,
tapi dia ditemukan oleh Tuhan. Dia itu sampah. A wretch like me katanya. A wretch itu artinya lebih buruk dari sampah, harusnya dibuang, tapi Tuhan menerimanya. Dia dulunya buta, tapi sekarang melihat Yesus ada dalam kehidupan. Kamanginang laos om matong gabe panidangnyota di bagasan ngoluta. Amazing grace, how sweet the sound. Allah atar murado edeon boy mon mengantar hita lahomani puli jami taon tay dehoma. Amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Ale Tuhan debata amanami. Marlas ni roha do tutu hami di bagasan tikyon. Naung lilu do hami alay dapot. Naung mago do hami alay di jupangiho. Alani ale Tuhan mau lihate ma di parjupangan nami rap dohot. Jala porsea hami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Gabe dapotan las ni roha mahami di tonga-tonga ni ngolu nami. Ai donok doho ale Tuhan di ngolu niya kasih tidangim. Garia da dumonok sian na hupikiri hami doho di tonga-tonga ni ngolu nami. Di sude gulmi ni ngolu nami doho ale Tuhan rap dohot hami. Ala ni ilas marohanami tutu. Ay hodo Tuhan nami naung paluahok kami sian haholomon. Paluahok kami sian dosa. Ala ni ali Tuhan. Marhiti todi di porbadia. Urupi mahamion. Asa tutong masihol hami pajupang dohot ho. Jalalam huhaposi hami maho di tonga-tonga ni ngulu nami. Tuhan debata. Hupasahat tami masudi ruas ni huriam. Mulai siada danak na met-met sahat tuaka nama tua. Ramoti mana sida saluhutna. Disude gulmit di ngolu ni nasida. Paso-paso akan atoras. Asa totong marsahala nasida ali Tuhan di bagasad dami dohot holong ni roha. Laho mga lugahor rumah tanggana dohot marmudu-mudu akayanakon naung pinalumehom mutu nasida. Paso-paso akayanakon. Asa mangoloy ajar na pinasaha niya ka na tua-tuana. Na pinasaha ni akan na makahaholongi nasida. Tuhan dewata amanami. Disude pardalanan nami dohot akka ulaon na neng ulahonon nami. Setong mahorap dohot hami. Hodiho kami do akka ruasmi Tuhan. Na mangai alani parsahiton na songgop tu pamatang ni nasida. Surduk kom matangamu na labohi tu pamatang ni nasida. Anggia tanggal nasa panahit siyan nasida. Pasu-pasu ruas muakkan na marukil. Na marhasusaan alanya ka persoalan ni ngulu dohot rumah tangga. Ekonomi dohot akka ulaon. Tunghoma na mangurupi nasida. Mabuat solusi dia ka persoalan ni nguluna. Tuhan dewa tahu pasahat tami masudi ruasmu. Namarlas ni roha di bagasan samingguon. Ala na pinasupasung gajang ni umur di nasida. Ajari maruasmi. Mamilangi ari-ari naung pinasahakmu tu nasida. Asaholan memuji pasangap guarmu mapakyon ni nasida ngulu naung pinasahakmu tu nasida. Pasu-pasu Tuhan akan na pinarsita ni ruasmon. Nasomaralo tulo ni roham. Patau mana sida laho madapot akan na pinarsita ni rohana. Holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus. Oloi ma tangiang namion. Amin. Marid de mahita laos tapasahat ma peliata tujulu pelian na baduahon dohot amplop diakoni sosial.
tangya koma peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasia kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon to pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu mah di Hita Salutna. Selamat hari Minggu. Imam? Oh iya.